Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün sizlere yine harika bir tarifle geldim. Ben çocuklarımın öksürüğünü ilaç yardımıyla değil, böyle evdeki doğal tariflerle kesiyorum. Oğlumda birkaç gündür kuru öksürük vardı. Gece yatağa yattığında sadece öksürüyordu, boğazına gıcık şeklinde. Bunu bu şekilde kestim. 2 gündür öksürmez hale geldi. Portakal ya da mandalina bu şekilde ikiye kesip üzerine toz şeker atacağız. Hani bazı tarifler neden böyle oluyor ben de anlamıyorum. Nasıl kesiyor yani şu an bunun nasıl kestiğini ben de bilmiyorum. Ama gerçekten kestiğini denediğim için bunu sizinle paylaşıyorum. Üzerine böyle toz şeker serptikten sonra tencereye hafiften bir su alıyorum. Çok az bir suyu koyup ondan sonra mandalinalarımı tencereye yerleştiriyorum. Mandalina ya da portakal hiç fark etmez. Böyle yerleştirdikten sonra birazcık daha alt tabanı suya gelecek şekilde dolduruyorum suyla. Bunu da bana bir arkadaşım önermişti. Gerçekten denedim ve 2 gündür oğlum öksürmez hale geldi. Alt tabanı komple suya geldikten sonra kapağını kapatıp ocağa alıyorum. Altını yakıyorum ve kaynayana kadar bu şekilde durması lazım. Gördüğünüz gibi bu kaynamaya başladı artık. Bu şekilde kaynıyor. Altını kapatıp tabağa alıyorum ve ılık ılık, yani çok soğumadan ılık bir şekilde, böyle çok kolay da suyu çıkıyor görüyorsunuz. İster bardağa alın, ister bu şekilde kaşıkla içirin. Ben hepsinin suyunu sıkıp içirdim ve gerçekten oğlumun öksürüğü kesildi. Böyle kısa pratik videolar için kanalıma abone olun. Bildirim zilini açın. Siz de öğrendiğim bilgilerden faydalanın.